Duniyair endilla hodún januar, ze januar gúne zar motoré tete tanilo. Ek nombor mazé nizor zoriya nize mori zagói de januar óilde babirusa. Babirusa un óilde Indonesiar hodún murar cúor. E babirusa un óilde Indonesiar hodún murailla cúor. E cúor gún nizor zoriya nize mori zagói. E cúor gún nizor harone nize more de. E cúor gúnottún beca beci lamba óde hodún dat asé muúntun. E dat gún nizor matá bútore gole goi lamba óiyore. E dat gún gúañiyore matá bútore gole goi. Endilla dui nombor mazé nizor zoriya nize mori zagói de januar óilde mother octopus. E mother octopus un mori zagói de nizor andar harone. E mother octopus gúne anda farile anda gúnore sói goríyore boi táke. E anda gúnore sói goríyore boi tákar harone une hána fani kessú no há. E anda sói gorí gorí tákite tákite mori zagói. E anda gúnore saf sutura gorát táke ar cíkari ókkolottún anda gúnore basa. E mother octopus une andare sói goitte goitte nizor uaccár harone nize búkor zoriya mori zagói. Endilla tin nombor mazé nizor zoriya nize mori zagói de januar óilde reindeer. Reindeer januar gúne nizor zoriya nize mori zagói. E reindeer januar gún beca beci táke de cítor mullukor mazé, beca beci cít fore de dec ókkolor mazé. E reindeer januar gúnottún beca beci boro boro théila faitta cíng ókkol táke. E cíng inor zoriya beca beci mori zagói de. E januar gúnor cíng théila faitta de yíanolla bóli mori zagói de. Uggúa loi uggúa lorai dóille mottóre uggúar cíngot uggúa hol háiyore táa zagói. E januar gúne uggúa loi uggúa lorai dóille mottóre uggúa cíngot uggúa góliyore beca beci endilla mori zagói. Ar dhoóñr dhoóñr gasór théilar mazé e cíng in góli zaileyó neelai no fariyore mori zagói motor harone unor. Sair nombor mazé nizor motoré nize tani loi de hossóp. Hodún hossópe uore uçíle uldi zailoi, e hossóp gún ar uzu ói no fariyore un eddur mazé mori zagói. E endilla uldi zaile uore uçí no fare de hossóp óilde bari bari hossópor sára bari ói zailoi, dhoóñr ói zailoi, e hossóp gún zodi fúanar uore uçí de tákile, e hossóp gún zodi naddi goi de tákile un ar uçí no fare. Beca beci hossóp ókkole uldi zaile uçí fare, ar kessú hossópe uçí no fare. E uçí no faranor harone búkke e hossóp gún fúaiyore mori zagói. Endilla fañs nombor mazé nizor zoriya nize mori zagói de januar óilde sloth. E januar gún óilde beca beci aste soli fare de, aste añçi fare de, endilla hodún januar. E januar gún óilde beca beci alciya hodún januar. E januar gúnor nok gín beca beci lamba. E januar gúne gasór mazé beca beci lotki lotkiyore táke. E januar gúnore ze honó januar ókkole cíkar gorí feli fare. Beca beci aste loronor harone ze honó januare e januar gúnore cíkar gorí fele. E januar gúnore sile duñraile foijjonto luçí táke, e januar gún silottún foijjonto hári no fare. Só nombor mazé nizor zoriya nize mori zagói de januar óilde gadá. Onora honótte no honótte gadá deikkó de táibo bout zone. Endilla gadár kúri ókkol beca beci barat táke. Zuún góror mazé fale de gadá asé, gadá gúnor kúri gínore nizor malike haçi de. Zuún jongoli gadá asé, e jongoli gadá gúnor kúri gínore no haçonor harone e gadá gún oinno januar ókkolor beca beci cíkar ói táke. Endilla kúri lamba tákile oinno januar ókkole duñraile lengai lengai duñre, bála gorí duñri zai no fare, ze honó januare bála gorí cíkar gorí feli fare. Video gán sai bála lagile share goríyore oinno zonoreyó dekár cúzuk gorí diban, Facebook page gán follow goitte no furaiban.